Oye, bueno, pues es que cada vez estoy más hundida aquí. Sí, ya hay que cambiar de silla, ya las aguangamos. Sí, ya, las ligas si hablaran Ya, esas. si Si esas hablaran. ligas esas hablaran. ¡Ya, por favor! ¡Ya, otra vez! ¡Otro episodio! ¿Cómo no! que ahora 2 episodios ¡Oh, a la no! semana? ¿Ya viste estas puercas? Ahora hay que grabar 2 a la semana. 2 a la semana. ¿Cómo ves? No, sabes que ya me voy. Ya me les estoy yendo. Sí, esto dijo la tuya. Ya me voy. ¿Sabes que ya me voy? Ya me voy a la verga. Me regreso a Acapulco. Muchas gracias, cabronas. Han aguantado, ¿qué les decimos? Bastante. Estas sillas. Agarren a su silla, a su sillón y agradezcanle. Gracias. Y pues bueno, bienvenidas a... 2 mujeres, una cope. O mejor conocido también. Como en Chiapas. Como en Chiapas. Así les llaman en Chiapas. 2, No, en Chiapas no sé nada de Chiapas. No, yo tampoco. Campeche. Tampoco. Así te conozco todo. Mérida. 2 Dos Bomba. cochinitas. 2 cochinitas Dos y una tortilla. No, 2 cochinitas y un maya. Ajá. ¿O no? Mm, O 2 como- cochinitas y otro platillo y una yucateco. cebollita. Y una cebolla morada. Y una cebolla morada. 2 cochinitas y una y cebolla. una cebolla morada. Pues morada o nada más cebolla. Morada, ¿no? Es la más de allá. Ok. 2 cochinitas y un habanero. ¡Ay, ándale! ¡Órale! Bien. Bienvenidos a 2 cochinitas y un habanero. ¡Ay, no más! ¿Cómo estás, Isabel Fernández? Espero estén teniendo un gran domingo. Hoy es episodio de domingo. De domingo. ¿Cómo les cayó nuestra presencia en su casita el domingo? Increíble, Yo ¿no? creo Más que les vale. Más les vale. Ya se la pueden jalar también el domingo. Exacto, exacto. A mí sí me gusta verme los domingos. Ay, sí, que haces que bien narcisista. Yo amo vernos Yo, los domingos. 6 en punto, Ahí estás estoy poniendo 2 mujeres en una viéndonos copa. y le regreso y todo. Ah, no manches, estamos ¡qué momento! cagadísimas, mano. A mí, hace como un programa no veo el corte, pero me gustaba mucho ver el corte. A mí es de la está única divertido. cosa que me gusta ver el corte. Sí, güey, la Sí, neta, sí. como que... ¿Te gusta verte? No, A mí pero en 2 tampoco. mujeres una copa Me me encanta. divierte, sí, güey. Sí. Sí, como que cuando... Digo, qué chistosa esa Sí, chica, esas sí, chicas. Sí, y hablas de ti, Está muy ¿no? chistosa. Qué chistosa esa chica. ¿Cómo estaré en Instagram esa Oye, chique? sí, me autosigo, yo me sigo en mis cuentas falsas. Y me likeo. Güey, no, siento que lo peor que puedo hacer con una cuenta falsa es seguirte, porque es ya sospechoso. Sospechosísimo, que no tenga nada que ver con Nada, ni tus amigos. Mi cuenta falsa, me sigo a mí y a ti. Así- Mariscos García y amigos en sí. común, Carla y Isabel. Aguachiles López, Aguachiles algún López. día lo haremos realidad, pero Güey, en local. Sí, igual nuestro negocio de Aguachiles, Aguachiles López. Sí. Y que tenga que ver con, ahí la gente puede, un excelente internet. Ajá, se puede estoquear puede a sus estoquear a su parejas. ex. De hecho, les prestamos la cuenta de Aguachiles López Ajá. para que estoqueen Cada vez a que su ex. entras, agregas a la persona que quieres estoquear a Aguachiles López, te abrimos una red y Y estoqueas. lo puedes. ¡Ay! Desde Estaría Aguachiles cabrón López. mientras te chingas un aguachile, güey. Sí. Y López. que pique mucho De López. para que no se vea si es de que estás enchilada o que estás está- llorando. O que te está doliendo horrendo lo Sí. que encontraste. Eso es horrible de estoquear, ¿no? Como Ay, que duele. el otro día le pedí Yo a por Carla eso su ya no- celular para estoquear. Ayer. No. No, no, no es Vamos a cierto, no repetir. es cierto. Pixitas, aquí cortas, ¿eh? Porque pues, un día le pedí a Carlita, hace Ajá. poquito le pedí a Carlita su celular para estoquear. Sí. Y antes de entrar sientes un rush como de... No, ¿de qué voy a encontrar? de- ¿Qué tal que ya estás de que saliendo no sabes con si pasaste alguien? de año. Sí, sí. Que dices, híjole, 5, Sí, 4, si te quedaste en tu prepa. 1, 2, 3, pum, pam, Pum, pam, sí. pam, pam, pam. Yo Y ahí vas curioseando con terror. dejé de estoquear porque vi algo que me dolió mucho y era que era feliz sin mí. Así de simple. Así de simple. Y güey. directamente, así Y lo ponía. Qué así feliz nomás, soy sin Carla. Desde que Sí, Carla se se largó de mi Mira, vida. wow, soy Y tan yo- feliz. Aguachiles López like this. De que se bloqueó la cuenta en la cual yo estoqueo desde Aguachiles López. Y también es muy divertido para estoquear, frenarme. güey. A mí se me hace divertido estoquear. ¿Sí? O sea, como que mientras también- no sea alguien que te puede doler lo Cuando que ya no hay veas. sentimiento, o, Está bien. como que siempre hay un morbo ahí. Siempre hay un morbo. ¿Qué pero, están haciendo? pero ya puede ser nada más morbo, de a ver. ¿Qué Como hizo? que es de otro lugar. Sí. Y ahí sí estás como que dices, no manches, que salió con ese güey que Sí, siempre se burlaba. güey, claro que siempre. No sí. manches, que trustras. Yo espero llegar a esa etapa pronto, ¿eh? Yo no estoy ahí. Sí. Yo estoy en. Veo, pero me Tú duele. estás en el Taras. En el, te digo, se la bloqueé de. ¿qué? Aguachiles López. Te digo.
Ibas a decirlo, güey. No, qué pedo. Protege tu identidad falsa más que la propia. Yo bloqueé la cuenta que estoqueo para no tener ahí la... Acá. Yo ya no estoqueo y Se siente bien. está padrísimo. Güey, es mucha paz Es que mental. como que crees que no, como que según yo antes pensaba que estoquear me daba paz. No, al contrario, Como sé que está ¿no? pasando, a que a mí nadie me va a agarrar en Sí, curva. yo aquí traigo, Yo aquí, como monitoreando, papá. Sí, güey. Sí. Pero luego te das cuenta que cuando no ves, pues ya no sientes nada. Sí, no. Ajá. Pues no sé. No sé nada. No Y sé, que ni para también bien. está bien si algún día se vuelven a ver, es como de, no mames que hiciste eso. Ya que sepas todo. Ajá. Que fuiste a clase de natación. Qué Sí, loco. en las tardes. Sí. Adelantándote, sí, en las Sí, tardes. en las No sé, se me ocurrió. Entonces mucho de Sé que tardes. te gusta la tarde, Tú eres sí. de tarde activa, ¿verdad? Sí, güey. Oye, ¿y cómo te fue esa vez? De pronto las cosas bien Hijo, personales. no manches, siento mucho lo de tu abuelita. Ay, ¿Cómo sabes? No mames, sí. Pero sí, eso. Aguachiles A ver, López ¿puedes se servir les va a más, prestar. agüita, Más por agua. ¿Ya vez? te acabaste el Oh, agua? Sí, es que debemos de confesar que Que venimos un poquito. Estamos un poquito crudas. Y Crudes. nos tomamos. Nos tocamos cosas. Nos tomamos como que. Nah, sí nos tomamos un buen, o sea- Como 7 cubas. Somos unos señores. Sí. Porque estábamos happy. Honestamente, nada más estábamos happy. Sí. ¿O Pero no? yo ya lo sentí hoy. A veces ya me da miedo perder la proporción. Que según tú, soy happy. Es como, eso no es happy, güey. No, yo digo No es que happy. sí estábamos happy. Porque al final todavía comimos los plátanos. Sí. ¿Qué tal los la sopa. platanitos que te presenté? No, delicioso. Cuéntanos. Plátanos, Con Maggie. Ahí es algo asqueroso. chocolate, güey, congelados, envueltos en chocolate blanco y de leche, güey. Están padrísimos. Excesivamente rico. Sí. Muy rico. Y luego preparó una maruchan que le puso caldo de pollo. ¿Qué tal delicioso. cocina? Bueno, consomé de pollo. Carla, platica a la gente. ¿Cómo cocina? Cocina bien, pero hace el amor mejor. Sobre todo Eso- el eso amor. también es cierto. El sexo lo hace mal. De eso, Pero el amor pero lo el hace amor, bien. guau, Te mira con unos ojos. De salir lágrimas. Ajá, de lágrimas, De es que te lágrima, amo. Sí. Sí. Ay, no, Carla, guácala. Oye, pero sí es cierto las dos. Sí. No, pero ¿qué tal cocino? No, La verdad. cocina rico, güey. Hace unas buenas Ay, pensé que ibas a salchichas. decir delicioso. Muy bueno, o sea, increíble, güey, la neta. El otro día Ay, le yo. pedí la receta de las salchichas. ¿Cuál de todas? Y Es que estás diciendo me dijo, puros nada plat- más te metes de 3 en 3. Les pones un palillo, las fríes y y órale, checa que no se entonces- suelten. Sí, güey. Y luego, ¿y cómo te Un sacas la surimi muy salchicha? chido, güey. Un surimi, una pasta. El bistec con pimiento. No, importantísimo el bistec. Ese no lo he Y probado. tocino. La claro que sopa. sí. Las crema de calabaza. Buena tu sopa de calabaza. No, cocina impresionante. Sí, cocina impresionante. Y estoy lista para casarme. ¡Casarse ¡Ay, bien! bravo! Un esposo a que atender, Ajá, Isabel. Ya estoy emocionadísima. Ya, hombres regios. Regios y donde sean, ¿eh? Y de donde sean, Sí. pero machistas. Sí. Que me hagan, que me peguen. Sí, que no Y la saquen a y que me obliguen a trabajar. hacerles la cama. Sí, ajá. Y que me levanten a putazos. Sí, huevona. órale. ¿Dónde ¿Eh? está mi lunch, ¿Dónde perra? ¿Dónde está mi sándwich? Sí. Te dije que sin lechuga, marrana. Sí, ándale, Y si no me dice marrana, no me busquen. paro. No me enamoro. Pero Guau, sí. siento que excité a varios por ahí. Sí, no, Ya, ya están marcando. request. ¿Qué Que saturó la onda? línea. Sí. Oye, pues bueno. Vamos a escuchar notitas de voz. Notitas de voz que nos mandan. ¿Qué nos mandaron ustedes? Oigan, mándenos Mándenos más. muchas. Mándenos muchas. Mándenos diario. Nunca vamos a decir la identidad de nadie. Solamente es divertidísimo burlarnos en secreto de todos entre todos. Sí, así como cuando Isabel y yo nos mandamos historias. Sí. No, ¿Te tocan to- esta? te toca. Bueno, va. Esta nota de voz es la primera nota de voz y la elegí porque empieza muy dramático y es por una mamada. A ver. ¿Ok? Va. No mames, casi me muero. Casi me muero. Casi me muero, güey. Ay, no, nunca había sentido tanto miedo, te lo juro. Hace cuenta que me metí a bañar. Hace cuenta que me metí a bañar. Ya estaba cerrando Ya bien no normal. sé cómo se llama, Está actuando un poco, ¿no? pero que separa el baño y la regadera. La cortina. puertita esa. La puertita esa. Y estaba una araña. Pero no, te lo juro, estaba bien fea.
Yo creo que medía unos 8 centímetros, pero no estaba gorda, bien fea. La se entiende al que mi madre. Y mi papá, ahora bueno que está mi papá aquí. Y yo ya le había puesto seguro al baño. Y me abrió. Dios, se encerró la araña, güey. Pero yo ya no me podía salir porque quedaba del otro lado y si pasaba, tenía que pasar cerca de la araña. Se quedó ahí encerrada. Me dio miedo. No, sí me dio ansia. Batallaron para abrir Si la fuera puerta una porque cucaracha, tenía yo no hubiera seguro, podido no se salir. podía abrir. no. O sea, Una me hubiera pasado cucaracha. lo mismo. De. Mamá, neta, me estaba muriendo. Uy, qué asco. Y luego cuando mi papá porque todavía cuando mi papá se metió a matarla todavía no me podía salir. Y mi papá pues ya le iba a matar y me brincó. Mi papá. Ay, sí, mi Y papá. me brincó mi papá. Ay, bonito, ven aquí, mi hermano. Te lo juro. No mames, nunca había tenido tanto miedo en mi vida. Ay, no. No has mames, vivido una nada. araña, güey. No has vivido nada. Si hubiera sido, sí, concuerdo contigo, si hubiera sido una Cucarache, no es lo cucaracha, mismo, sí. güey, las cucarachas son de la verga. Además de Es que la se nada ponen bien caminan locas. rapidísimo. Sí, no, y Güey, vuelan. nunca te he contado esto, güey. A ver. Güey, no mames, Isabel. A ver. Yo tengo un gatito, el Lil K, ¿no? Ajá. Entonces, güey, los gatos cazan animales Sí me y has te los contado. dejan, güey. Bueno, para la gente. Ah, aquí también contaste que te llevan tus pájaros. No, pero no, güey, no, güey. Lil K es ahorita mi cat de ahorita, güey. Entonces Lil K, luego cuando hace mucho calor de la coladera, salen cucarachas, güey. Entonces Lil las caza. Entonces, güey, para Lil llevarte regalos es llevarte una cucaracha muerta, güey. Entonces, Y llega y te la escupe. yo antes siempre estaba ahí en mi cuarto con la puerta abierta y un día llegó Lili y yo dije, ay, qué linda Lili, güey, Vine a vino a pasar tiempo visitar. conmigo. Lili aquí, y en eso, pues como que sube a la cama y veo que deja algo y se acuesta y yo, ay, y en eso mi cabeza se prende y dije una cucaracha y ya traía la cucaracha, yo en la pierna, estaba viva caminándome, güey, y ya, nada más recuerdo que, la aventé y salí corriendo de mi cuarto. Es que sí, se salió corriendo. Güey. Aparte esas Es que- culeras caminan rápido, güey. No, y se de vuelven. la nada se... No, se alteran y Sí. pared. O sea, ya de repente está aquí. Sí, ya no la güey. ves. Ya no, güey. No, Y es el me único dejó- insecto que corres de él. O sea, Ajá, un grillo sí. como que vas y tas, pero la cucaracha es como vámonos. Güey, y la cucaracha es rapidita. Como la del aro que de la nada está en la tele y de la nada ya está aquí en tu cara, güey. Así son las cucarachas. Así son las cucarachas, Sí, güey. no. Y entonces la Lil me dejó una cucaracha en la cama. Y de viva. la verga. Viva. Sí, no. Caminando, güey. Y ya, pues armé un panchote. Y ya. Claro. La fueron a matar a la cucaracha. Y que no entras a mi cuarto hasta que haya ese cadáver. Sí, Nada güey, de que sí, ya no. se salió. No, Ya quiero se salió, ver me el vale. cuerpo. Exacto, Lil. Sí, órale. Lil, ahora ve a Órale, matar me la mata culera. Sí, pendeja. güey. Y ya, güey, las cucarachas son de la verga. Sí, considero que Arañe te viste muy exagerada. Ajá. Sí. Pero bueno, no, cada quien tiene sus Sí, por gustos. ejemplo, alguien va a decir, no, es que le tienes miedo a un pollito. Exacto. No, es que Colores. te dan miedo los pollitos de color y las palomas, güey. Las palomas, güey. Las palomas están locas, güey. ¿Has visto esas? Hay unas como ya todas despeinadas en la calle. Ya vagabunda la paloma. Sí, ya las Ya palomas. loca, ya brotada. Sí, ya brotada. No, la paloma. Sí, que ya está bien insurgente. Es que, Sí. oye, ¿tú cómo llegaste aquí? Cruzando, caminando. la paloma. Frenados en los semáforos. Sí, güey. Toda brotada Sí, la güey. paloma, güey. ¿Cómo que esto que son tontos? Es un pájaro tonto. Todos ¿O los no? pájaros son tontos. ¿Crees? ¿Qué tal si Sí, porque, güey, tienen un... O sea, ver su cabecita. Siento que las águilas no son tontas. Ay, de la América. ¡América! ¡Águilas! Véngale. Bueno, quizás sí, porque son más libres. ¡Qué poeta! ¡Qué poeta! Han abierto más sus horizontes Han las ab- águilas. Oye, sí, a un pinche pajarito ahí en tu ventana. Sí, Como güey. que qué mala mascota un pajarito. Sí, Nunca he güey. Nada más entendido. lo tienes ahí encerrado. Y el pipi, pipi. O sea, como que no me podría encariñar con Está un pajarito. villano. Sí, no se me antoja. No, con un pajarito. Con un pájaro. Yo soy de pajarote. Con un pajarón. Yo soy de ave. Yo sí. Un Vamos- pajarraco. Vamos a la siguiente nota de voz, Claro, espérate. sí, me ¿Tienes encanta. una anécdota de cucarachas? No. ¿No? No, creo que no. Ah, bueno, una vez me comí una en el programa de No. Cuando Nadie Me Ve, sí. Ah, Pero no eran de las de... pero también asquerosísimo. Bueno, me no, acuerdo y me da un la miedo. de Carlos Mexa, no contamos eso. Ah, Que íbamos casa- al baño. casa Ay, Carlos Mexa, sí. vivía como en un condominio. Por ponerle más... Ese condominio compartido de la Roma que sabes Ajá. que antes le decían vecindad. Exacto. Y ahora es condominio Es compartido. condominio compartido, pero es una vecindad. Sí.
entrabas al baño mientras hacías pipí. Y era como cuartos Ay, no. compartidos en un baño. Ajá, era un baño para 14 personas. Ajá, güey. Entonces Carla y yo preferíamos ir al baño a los tacos que estaban Ajá, afuera. al taconaco, güey. No, porque es que imagínate que, Sí, que se te güey. sube una a la panucha. ¡No! ¡Se te mete, güey! Y ¡No! luego- No. Eso es como de película de terror. Sí. Que de la nada abres la pierna y... Y una cucaracha. Cucarachas, Ay, no, güey. no. O sea, neta pasaban por la taza, güey. O sea... Sí, no, era una de me voy a aguantar hasta que me esté doliendo la vejiga. O ya me mié en el pantalón, Sí, prefiero, prefiero. güey. Andar oliendo a miados. Y Carlos ya acostumbrado así. Ah, sí, güey, Carlos nos dijo... ¡Dame las una vez- bebés! Sí, ándale, sí. ¡Dame las Bebecitos, bebés! sí. Me vale, güey. Porque ahí está su mamá. Sí. O ahí está la abuelita escondida, perro. Lo traes en el pelo, cabrón. Exacto, güey. Ay, me Pero cacheteé bueno. fuertísimo. A mí misma. Se Y me desmaya. excité. Ay, sí. A ver, échale. A ver, vamos a la siguiente nota de voz. Estoy deshidratadísima. A ver, el contexto es que mi amiga andaba conociendo a un chavo en la app de Facebook Parejas y le mandaba No sabía audios. que había Facebook parejas. Espérame tantito. Sí, ya en todas. Déjame, ya la que sea. En Facebook Parejas y le mandaba audios muy chistosos, por ejemplo este. Ahí está. La confianza, déjame complacerte, consentirte como lo mereces. Dame la oportunidad de invitarte a algo de corazón sin esperar nada a Parece cambio, estar bella Dania. vendiendo No soy lucido, latas. tampoco presumido, me quito la gorra, Paletas. me pongo de tapete, me tiro para que me patee. Aquí está su perro, aquí está su cachorro, uf. No, que el ladre está fuertísimo. Otra vez. Gracias por la confianza, déjame complacerte, consentirte como lo mereces. Dame la oportunidad de invitarte a algo de corazón sin Sí, habla esperar nada a como cambio, vendedor bella ambulante. Dania. No soy Tenemos lucido, tampoco charolas, presumido, me quito platos, la taza, gorra. la pluma. Me pongo de tapete, tenemos me la tiro pluma, para el que me tapete. patee. Aquí está su perro, aquí está su cachorro, uf. Oye, aprende a ladrar, güey. Está bien eso. Pero, por ejemplo, ese güey, ¿le habrá funcionado eso? O sea, ya se ve, señor. No Eh, es la ya. primera vez que le ladra a alguien, yo creo. Güey, justo con estas Entonces- notas de voz he pensado, así funciona tirar ¿Alguna- el pedo. ¿Alguna vez les ha funcionado? Porque ya no es gente de 16 Ajá, años sí, que está güey. aprendiendo. Es un güey de 38 que... ¿Qué está aplicando? Hola, mujeres. Sí, güey, debe de haber alguien ¿Y por qué no tienes a alguien en tu vida que te diga, oye, güey, que te diga, ¿por qué mandaste eso, solo güey? invítala por algo. Normal. Y oye, vamos a vernos, vamos acá, Oye, sí, güey. y ya, o sea, pero ¿por qué esas mamadas? Sí, está muy miado, güey. Yo creo que, ¿crees que ya hemos hecho reflexionar a alguien sobre las notas de voz? Yo creo que sí, ya la gente, a veces, no. la Ya gente tienen que nos cuidado. ve, Hay gente que nos ve, ¿tienen más Díganos. cuidado al enviar notas de voz o no? Sí, o les O vale. les sigue valiendo verga para aparecer en Dos ajá, Mujeres, es una copa. cope. Sí, porque como que siento que también dices, los que ya han salido aquí, los que nos burlamos de... Dicen, ¡guau! ala, Dicen, ala, güey. sí, se están poniendo Entonces no rojitos estoy en su ligando sala. bien, con razón estoy no solo. manches, con razón me bloqueó, Más güey. sí, Yo güey, pensaba ahora que- entiendo todo. La que nunca le echamos tantas ganas que estaba impresionante era la de Federico. La fe, hay que volverla a poner en otro episodio, güey. Me haces Federico, me das paz. Eso está Echándole loco, unas güey. ganas. Ya cortaron, güey. Me encanta. Oye, ya habíamos dicho eso. Federico, te seguimos buscando. Sí, Federico. estás, Federico? Te llamó, Queremos conocerte para ver Queremos si saber te si te escribimos movió algo. la canción, si dijiste... Te valió verga. Volviste con ella, le contaste, tal vez se le contestó con nada de vuelta. Claro. Erika, Erika, me vales verga. ¿Qué? católica. Porque era súper católica, ¿te acuerdas? Sí, era ajá. Bueno, a ver, pon otra. A ver, va, la siguiente nota de voz. Mi amiga estaba pidiendo ayuda para hacer la tarea de inglés cuando sus gatos la comenzaron a atacar. Ah, ok. Difícil, o sea, porque lo entiendo, pero lo entiendo, pero no lo entiendo. Por ejemplo, sé que es un look, o sea, pues look, pues yo le supuse que una apariencia. Urbana lo puse como... ¡Ah! Persiguieron a Rigo, Antonio. ¿Y dónde está? Pues se salió a llevar Antonio. ¿Y dónde está Rigo? Antonio. ¡Vas a ver, cabrón! Chingado. Seguro que no, porque vive conmigo, el mendigo. Guau, güey. No, pero la atacó horrendo, güey. Güey, de la nada se pone loquísimo es el terrible, gato, güey. güey. Sí. ¿Te gustan los gatos, sí, verdad? Sí, me maman los cats. Los No cats. me gustaban tanto, pero cuando llegó Lil Kay a mi vida, güey, es que están estúpidos. Es que ya güey. los que los conozco. No. Sí, o sea, no estúpidos, Se pero me güey. hacen listísimos. Ajá, o sea, güey, cuando yo vi a mi gato trepar mi cortina, dije, güey, qué mascota. Claro. Ahí todo chiquito y.
Sí. colgada, Y luego güey. cuando ronronean, que... Sí, y como que nunca se les quita la cara de bebé y están suavecitos. Están ahí como... Oye, siento que me sale idéntico el ronroneo. A ¿no? ver. No mames, hay un gato aquí. Ah, eres tú. Caíste. No mames. Ay, no. Ya. Ese es el exorcista ahí viendo al padre, güey. Ya no me Ay, no. Ya lo perdí. Bueno, vamos con otro Pero el show. primero sí dije, ¿qué Sí, onda? dijiste que ¿dónde está Isabel? ¿Dónde? ¿Y Isabel. ¿Quién es ese gato? Ese gatote. Ese gatote. A ver, vamos a la siguiente nota de voz. Parece puertas A ver, recarrechina. Sí, de puerta vieja. De película de terror. O como soldido de estómago. O alguien ya que se está despidiendo de Muriendo. la vida. A ver, ronronea. A ver. Ay. O sea, un señor eructando. Sí. No, es como... No mames. A ver. Pero ve, llévalo más, porque luego como que se entabla, ve. Llévalo. No, pero más bajito. Es que te da un infarto. Así de... Ay, no más quedó. Órale. A ver, vamos a la siguiente nota de voz. Contexto. Mi amiga se estaba comiendo a un tipo y la hermana del individuo le mandó esta nota de voz. Guau, a ver. ¿Ok? Los mensajes, zorrita, dicen otra cosa. Creo que él no te obliga a sacarte fotos en la regadera. Él no te obliga a sacarte fotos de tu asquerosa zorra que tienes peluda. Bueno, depilada, en sí la tienes depiladita. Hasta eso eres un poco higiénica. Ya se le puede llamar a una persona que se mete con hombres ajenos. Qué pendeja eres. Te metiste con la persona equivocada. ¿Es su hermana, está segura? Puedes buscar en Facebook tu página de Nancy Mamita con todas tus fotografías que le has mandado. Ujú, No. chula. Tú sabes, color de tanguitas villana. que le mandas, ¿no? Color de zorra. tanguitas. ¡Wow! Pero, ¿qué? Es su hermana, neta. ver, Traía a dos ver, contextos a ver. y el primero dice: una vieja reclamándole a mi amiga por las fotos que le mandó a su hermano. La vieja peleando a su hermano. Y el otro es: mi amiga se estaba comiendo un tipo y la hermana del individuo le mandó este audio, güey. O sea, la hermana, que te valga verga quién se está cogiendo tu Tranquila, hermano. perra, déjalo. ¿Y por qué estás Ajá. viendo ahí la hermana? Sí, ¿por qué le hermana? estás viendo las fotos Sí, de su no, tanguita, de su güey? tanguita, no, está fuertísima esa Ajá, hermana, además güey. aquí le dice como de, las fotos las puedes encontrar en un grupo de Facebook. Oye, La subió. No, eso sí estuvo eso es mal. cárcel. Sí, ay, no, bueno. Eso es ilegal. Eso O es sea, ilegal, que la obviamente. morra suba fotos de la Sí. otra desnuda es ilegal. Eso está naquísimo. Deleznable, güey. Está de la deleznable. verga, güey. Sí. Y voz de supervillana. Ajá, ¿La de- mandaste? La mandaste. ¿Y las con fotos? tu panocha y peluda. Ah, no Peluda. es cierto, la tienes Pero depilada. bueno, bastante higiénica. Ajá, sí, güey. Pero, a ver, otra vez, lo vamos a escuchar otra Vamos a vez. escucharlo otra vez. Los mensajes, zorrita, dicen otra cosa. Creo que él no te obliga a sacarte fotos en la regadera. Él no te obliga a sacarte ¿Regadera? fotos de tu asquerosa zorra que tienes peluda. Asquerosa zorra. Bueno, depilada, en sí Así la le tienes digo a la depiladita. Panush, a tu Hasta asquerosa eso eres un zorra. poco higiénica. Oye, ¿tú cómo tienes la zorra? Ya se le puede llamar a una ¿Depilada? persona que se mete con hombres ajenos. Qué Güey, es tu pendeja hermano, eres. perra. Te metiste con la persona equivocada. Puedes buscar en Facebook tu Facebook. página de Nancy Mamita con todas tus fotografías que le has mandado. Ujú, chula. Tú sabes, color de tanguitas que le mandas, ¿no? No, ya la otra caliente. No, ya, Ay, sí. el color de tanguitas que le No, mandas. ¿tú querías? Le hablas al güey y le dices, oye, tu hermana. Oye, ¿qué pedo con tu ¿qué pedo hermana, con tu güey? hermana? Ajá. Déjatela de coger. Deja de agarrarte a tu hermana. Sí, güey. Deja de darle alas a tu hermana. Sí, güey. Y bloquea tu celular, güey, porque está viendo mis fotos, güey. cabrón. Tache para esta loquita hermana. Sí, güey. Tache, Sí, tache. Si son es así que- con sus hermanos, no mames, No, güey. sí. ¿Qué vergas les pasa, Sí, güey? y con quien sea, relájela, no, Sí, zorra, te güey. vale verga. Sí, sí, sí. ¿No? Sí. Al menos que sea tu ruco. Y aún así, no es la manera. O sea, una La nota de manera voz. es.
es ir y en a quien persona. corresponda. Ir con Laura Licenciado, Bozzo. sí. ¿Qué No. he pensado como, ¿qué tan mal tiene que estar la situación para que agarres a tu pareja y le digas, vamos Yo creo que con sí, Laura yo Bozzo creo que ya? si a mí me hacen algo horrendo, o sea, como que si me pintan de una manera muy cínica, Ajá. no sé si me atrevería a confrontar a la otra persona. Al... Depende, como que también... ¿Al amante o a...? Ajá, qué oso, así como... Es que el pedo que yo creo no O es sea, la también amante. como que- Es el güey. También digo, qué pena estar ahí de... A ver, zorrona. A ver, ajá. Ya sé que... No, o sea, como que no sé El si- animal es y también la persona Pero que- también luego me con la pienso muy que tú enojada andas. y sí diría, a ver, imbécil. También ¿Pero ella chance qué? sí. ¿O él qué, güey? Pues también estuvo ahí de... Sí, stand-up, sí, sí. stand-up. Pero, o sea, si es alguien que sabe o no sabe. Pero el pedo es el animal que Claro. te está poniendo Ah, el bueno, cuerno. eso sería después de insultar horrible a mi pareja. Ah, Decirle, sí, "Eres claro, un de chinga tu imbécil". madre, Ya pendejo, después, sí. el paso 2 tal vez sí sería Sí. decirle... Pero no sé si me atrevería. Como que de repente digo, sí. Y luego digo... Para la persona. "No, Pero también qué recuerda no pena". mandarlo en... También qué pena. Ay, Sí, perdón, una en llamada, nota de voz. una llamada y a colgar. Y ya la ver. Sí, que no se quede guardado para que Para que no estemos... No no aparezcamos salgas aquí. en dos mujeres. ¿Qué? Lo bueno es que alguien nos mata una nota de voz La nuestra, filtramos. la filtramos. Porque todas son filtradas por Isabel Sí, y por siempre mí, la pasan neta. por nuestros chats. Así es, güey. Así que ni lo intenten. Sí, ni se les ocurra. A ver, bueno, esta no está tan cagada, pero me dio mucha risa. A ver. Mi amiga se fue de peda y mandó esta voice note al grupo. No se pierdan los ronquidos de mi otra amiga atrás. Siempre yo. Yo soy la de los ronquidos. Sí, forever. güey. Tengo esa no, solo es video. Tengo nota de voz. Pero pon el video. Pero no, pues no lo enseñes. Lo pongo en video en nota de voz. Después de este pongo tu... Pero no vas a enseñar el video. No, nada más el sonido. audio, el audio. No, también está fuertísimo. Güey, ¿sabes qué voy a hacer? Hay que poner un día una nota de voz tuya o mía. Yo me comprometo a buscarla de por qué te fuiste. Creo que la puedo pedir. Yo no sé ¿A si- quién se la mandé? Ahora ya ya tiene la somos amixis. confianza. Ya somos amixis y ya no somos nada. Y ya le puedes decir, ¿Qué es oye, que te güey. dice, no la tengo, pero yo también la puedo pedir? ¿Por qué? También la mandó. Verga. A ver si la sigue teniendo. A ver, Que bueno. yo voy a tratar de buscar una mía. Ajá. Bueno, a ver, entonces voy a poner esta nota. Órale, Carla. Órale. Ahí va, la de Venga. los ronquidos atrás. Venga, Carla. Órale. Hola amigos, miren, Dani está bien cagada. Oigan, miren, yo digo que hagamos un reseteo. Escuchar respirar. Ok, ya, perdón. Yo digo que hagamos un reseteo de las memorias de esta noche. Ya que no debemos de acordarnos, ¿ok? Miren, principalmente yo quería que se olvidaran de mí en la fiesta. O sea, imagínense de que yo no fui. Imagínense eso, ¿va? Imagínense que Dani sí fue, pero yo no fui, ¿ok? ¿Capish? Miren, no, lo voy a decir en Amiga alemán. ahogada. No, lo siento, no me la sé. Y ya se la noté. O sea, la amiga dice, por favor, que olviden todo lo que... Yo no fui a esa peda. Yo no fui, no... Que eso estaría Sí, increíble. hecho. Yo Hacer- pensé, wow, tener ese poder. Ya olvídate de Sí, ser güey. invisible, No, olvídate de... Se le olvida a la gente lo de la peda. Creo que prefiero ese superpoder que ser invisible. Yo siempre- Que volar. Que volar, te lo juro. Que poder hacer Poder que la gente se le olvide en recuerdos Hacer, no, tuyos. rewind a la vida. Claro. güey. No, claro, no, muchas ¡No gracias. mandes ese mensaje! Ya, sí, no, gracias. yo Esa estoy bien. Cuba Ya fue no, la esa que- Cuba ya, sí. no, ya no, estoy Ya no. perfecta, gracias. Ya me voy a mi casa. Sí, ajá, sí. Y luego también le puedes volver a regresar si te equivocas otra vez. Ah, Otra o vez me voy a mamar. si regresas sobria, pues bueno, ya. Si regresas como estás ahorita, o regresas a como estás en ese momento. Regresas al momento que quieras de la decisión. Ok. Justo antes de taparle. ¿Cómo estabas? Justo antes de marcarle. Justo antes y ya de otra mar- vez tienes la decisión de... Uf. Estás aquí otra vez. Ya sabes, como ya sabes cómo acaba, ya sabes que es Exacto. lo mejor decidir. Ujú. Aunque igual seguro tal vez acabamos marcando. No importa, a ver. Igual, a ver, y en Igual esta esta- línea que voy a abrir, ajá. quizás si cambio En la esta sí palabra. contesta. Sí, güey. A ver, mis ronquidos, A ver, voy pero- a poner tus ronquidos. Bueno, a lo mejor y lo cortamos y están muy fuertes, ¿eh? Sí, Ok, a lo mejor y me no, da pena. No. bájenle, desde este momento bájenle a Sí, su volumen. Fuera de bromas, sí, güey. Bajen a su volumen, pónganlo a 1 A y ver. aún así se va a escuchar fuerte, ¿eh? Y también se escucha tu risa ahí de fondo, ¿verdad? Sí, se escucha bien. ¿Qué fue en Querétaro, verdad? No, en San Luis. Ah, no, sí, Querétaro. Sí, fue Querétaro, güey. A ver. Fue la vez que fuimos a un privado que me fue deleznable, ¿te acuerdas? Sí, es cierto, con el Richie, güey. Sí, güey, salí. A mi universidad. ¡Hola!
me fue horrible, güey. ¿Cómo esa se vez. burló ese güey de ti cuando te mames, bajaste? sí, güey. No, hombre, la rompiste. La Es rompiste. que, güey, los privados son... No, y se siente horrible cuando te va mal. O sea, de Sí. que, espérate, todavía es muy pronto para que te burles. Todavía siento la humillación en el cuerpo. Sí, güey. Ay, es que sí es humillante, güey, que nos vaya mal en el stand-up. A ver, soy un hombre romántico, no sé qué, tú aquí San Juan del Río, por aquí está Querétaro. Fue como en noviembre del 2022. Ay, loca, sí, Bueno, aquí está, justo, aquí está. a ver. Ahí va, con ustedes, los ronquidos de Isabel Fernández. Mi risa. No, siento que no queremos subirlos. O sea, un Rottweiler que te va a atacar si no te vas de la reja. Un tigre allá atrás. ¿Cómo? Y aparte están súper descompensados, como que me empiezo a ahogar, como, Sí. Ay, te tranquiliza, se tranquiliza. me hiciste así. Sí, ya Ay, está tranquilo. Tu risa de imbécil. Y tú, ya. Ahí acabó, Pero, Sí sentí guau. pena, sí sentí Sí, pena. sí. ¡Ah! Así ronco a veces. Solo porque estaba mal acomodada. Estaba mal, me hubieras volteado, Sí, me hubieras güey. dado una Te vueltita. decía, Isa, muévete. Aparte estás en una Pues, posición. obviamente no te escuchaba. Por mis ronquidos no te escuchaba. Estás tú en un huracán ahí soñando. No, el güey. video está... Está loquísimo. Sí, no, qué mal, qué bueno que solo son los... Bueno, pero esos son mis ronquidos. Esos ¿cómo son ven? los ronquidos de Aquí Isabel. Así. Ándale. Yo tenía un compa que roncaba despierto, güey. Ajá, güey. En el banco y tú. Ajá, sí, güey. Y era, oye, estás roncando. Y ya el güey. Ah, como que está quedando... A mí sí me ha No, güey, pasado. como que respiraba mal y era. A mí me ha pasado que, pues claramente a veces me despiertan mis ronquidos. Ajá. ¿Qué? Mira que soy yo, ¿Qué? lunes. Sí, güey, qué horror. Ahí va. Estaba intentando encontrar el amor en Badoo, no lo encontré, pero ¿Qué me es Badoo? topé ¿Tú con sabes? este, como un Tinder, yo creo. Ah. Pero me topé con este güey rarísimo que me regaló esta joya. Pensé que no responderías porque como te sientes una celebridad, por eso te ibas a dar el lujo de responder cuando quisieras. ¡Wow! No mames, te tardaste prácticamente 10 minutos en responder un puto mensaje. Güey. ¿De verdad tan importante te sientes? ¿Qué pedo, mija? Ya bájate de esa nube. ¿Qué pedo, No amiga? mames. Sí, calma. Amigos, ¿cuáles pinches amigos? No mames, ni tú misma te la crees. Ah, porque ahí la chava le dijo, ando platicando con unos amigos. Oye, y ni la conoces. No, ya un Sí, psicópata. Sí, güey, un loquito. ¿Cómo se llama ahí. la app? ¿Badoo o Babú? Badoo. Badoo, no sé, no bajen Badoo. No bajen Badoo. Porque está ese güey por ahí, qué miedo Sí, topártelo. güey. Tranquilo. No digas güey. mamadas. De que está hablando con... No mames, estas pinches aplicaciones de citas, según eso, ni sirven para nada. Son una completa mamada, no mames. Ahí nos vemos, a la verga, chingada su madre lo que no sirve. Como tengo cosas más importantes que hacer Ay. en lugar de estar esperando una pendeja como tú, me retiro, ¿vale? De verdad. Órale, amigo. Ahí nos vemos. Y espero que vueles, ¿vale? Que vueles con tus pinches orejas de Dumbo que tienes. Vale. Cama. ¡A la verga, güey! Oye, Pinche tranquilo, viejo. güey. Tómate 7 diazepanes, Oye, güey. Ve a ¿dónde terapia se te ya. olvidó tu pastilla? ¿Qué le pasa a ese No, señor? güey, está animal, güey. Si sabes quién es, ve a quemarlo. Vamos a Sí, destruirlo, güey. No, güey, qué animal. Quema la copa, 10 qué- minutos, cabrón. Qué mal vato, qué asco. No, güey, ya ni yo. Y luego insultando. Sí, y- nada más ahí, güey, no, un animal, güey, No, un animal. Por 10 minutos. No, güey, Qué no. Y miedo. además, ni se topan, güey, te puedo contestar cada 7 horas. Déjame en paz, pendejo. güey. Te conocí en Badoo. Ajá, O sea, güey, ¿qué sí. esperas Ni de siquiera esto? es Bumble o Tinder, Sí, que es es conocido, Badoo, güey. Es Badoo, güey. Me vales ano. Sí, güey, fuck that Por eso shit. estás en Badoo, seguro, amigo. Porque ¿Por en qué el te mundo banearon? real, en el mundo real, ya la gente no te soporta, Sí, mano. güey. No, Oigan, pues un bueno, animal. Estas bajen fueron las Badoo. notas de voz. No bajen Badoo. Véanos todos los jueves. Todos los jueves y domingos, aquí vamos a andar. Mándenos, por favor, notas de voz. En Estamos serio. felices con nuestro programa Sí, y güey. estamos contentísimos de todo lo que nos ponen. Los amamos. Sí, Leemos siempre gracias los por comentarios. todo. Yo leo Sí. todo. Yo leo todo. Yo también.
O lo dices, oh, Dices, ay, bueno, bueno, está bien. está bien, Ajá. tomaré nota. Pero la verdad son súper lindos, casi no nos Sí, casi no. nos Hay uno atacan. que otro animal, pero... Pero ay, bueno, güey, siempre sí. es un güey de Badoo. Sí, Siempre es un güey de Badoo. Sí. Entonces no nos importa, pinche Sí, güey de a Badoo. huevo. Muchas gracias, los queremos amamos. mucho. Y Nos esperen vemos. próximamente, vamos a ir calentando Nuevo set. nuevo set, pues, sorpresas en Sorpresas Vive. en Vive. En Y- diciembre. en Todavía diciembre, queda, pero... Para que le ahorren. Para que ahorren porque... Se viene. y el próximo año Se vienen se otras viene... cosas. muy- quizás en tu ¡Sacamos ciudad... nuestro calendario! ¡Porno! Sí, va a estar padrísimo. Y nuestra Ajá. línea de ropa interior. Ajá, así es, así Entonces, es. esténse atentos. Pura tanga, pura tanga. papacitos. Pura Este, tanga y brasier translúcido. Solo pezoneras. Solo de pura pezonera. una pezonera con tu cara y otra con la mía, no Unas mames. copas, así como Ándale. Talía. Sí, Todo güey, aquel. está muy loco. Ah, no, ese es Eh, Celia Cruz. ah. Todo aquel que piense que. Pero, ¿cuál era el que salía con unos candelabros, Talía? Talía. ¿Pero qué canción era? Ah, no sé. ¡Salud! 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 ¡Salud, Isabel! ¡Salud! Te voy a reventar el ano, imbécil. ¡No, estaba padrísimo! Venía fuertísimo, animal. Ay, no. Bueno, ahorita me le voy a meter unos trancazos. Güey, bueno, al rato contamos lo de los... En el próximo Ay, me episodio, lo de los todavía me- audífonos. Todavía me duelen los deditos de la boda de Erly. Ah, ¿Qué, de lo- qué de los audífonos? Ah, ya. De la, de la boda del... Sí. Oigan, los Nos adoramos. queremos, nos vemos el jueves. Compártanlo, adiós, sí. compártanlo, ya saben. Hashtag we love you. Yeah, yeah. Ay, papá.